dass er mal Platz gemacht hätt. Hast du reingeschoben jetzt? Du musst sie eigentlich schon anmachen. Angeklemmt und die Treppe runtergetragen. Ist nicht wahr, oder? Haben sie sich reingelassen? Ja. Früher bist du noch mit dem Fahrrad gekommen, weißt du das? Ja, aber das ist nicht gut für die Gesundheit. Ja, aber jetzt bist du 16. Mit so einem Ding, ne, da kriegst du alle Weiber, ohne Scheiß, ne? Hast du dir das vorgenommen für 2017, oder was? Ja. Weiber abzuchecken. Mit dem Ding. 2017 geht mein Johr. Das glaub ich dir. Ich hab mei Harley rausgeholt und jetzt kann's nur noch vorwärts gehen, oder? Ja, das glaub ich. Das ist geil. Denkst du, Harry ist neidisch? Auf dein neues Bike? Ja. Guck mal, wie sauber das dort steht, oder? Ja. Das passt genau da rein, ne? Wie der Floorboard. Es ehlt noch nicht einmal, ne? Hat das der Harry sauber gemacht? Nee, aber ich kann's mir eigentlich schon vorbeibringen, oder? Harry macht alles für mich, wenn's ums Saubermachen geht. Ja. Was haben wir? Alter, was ein geiles Ding. Ist das ein neues Bandmitglied? Stell dich mal vor. Der Harry hat gesagt, er holt einen neuen und er hat echt so einen richtigen Apparat geholt, ey. Ah, der kleckert. Das ist ein Fluxkompensator. Ja, das glaub ich. Das ist das Ding, was Zeitreisen überhaupt möglich macht, ne? Ehrlich? Ja. Wo füttert man das Ding? Da kommt Plutonium rein oder Abfall. Und dann 1.21 Gigawatt. Und dann gibst du das Datum ein und dann fliegt er da hin, ne? Das ist gut. Das könnte man eigentlich heute auch mal ausprobieren, oder? Könnte man gleich mal machen. Ja. Aber guck mal, der läuft schon runter. Ja, brutal, ey. So viel, was da jetzt schon in den paar Sekunden runterläuft, das hat der Alte noch nicht einmal eine ganze Woche gezogen, ne? Denn der wär, müsst ihr wissen, wenn man da immer reingelaufen ist, so war das wie im tropischen Regenwald. Da ist man so richtig gegen die Wand gelaufen. Ja, jetzt kriegt man wenigstens gute Luft dahin. Und es ist schon alles geschimmelt da bestimmt. Das ist Bad Feinripp hier. Ja, merkst du, ja. Das ist wie in der Salzlagune, oder wie sagt man? Saline. Saline, ne? Genau, in Derkem. In Derkem, ja. Ja. Wahnsinn. Und schreibt was zu uns. Ich denke, dass die Probequalität dank dem Teil wieder stetig zunehmen wird. Also 2017 fängt echt schon sowas von geil an. Da, ja. Mit dem neuen Feuchtraumentlüfter, Luftraumentfeuchter. Oder? Ja, so, aber so trocken darf's auch nicht sein, das weiß ich. Ja, ist wie daheim halt, ne?